DJ, a who nuh ramp wid? Dem a bloodclaat DJ, come shot a selector boy. Gang, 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 gang. What's good, YouTube gang? You already know what time it is. Dan is back in the lab. Yeah, man, gang, yuh see what wi a deal wid today, man. Wi deh yah wid, this one is requested by the Don Mafia ladies. So shout out to y'all. Ladies are active, lady, and they dropping the requests. This one was requested by Tassie, the one name Armani, You and I, the official visualizer. We're gonna check it out and see what go on. Ladies seem to like the song, yeah, a lot. Yuh see mi a seh? I haven't listened to the full song or the video as yet, so we're gonna check it out and see what dawg a deal wid. Yeah, man, gang, yuh done know, yuh know, man. Yeah, before we even get into it, I hope you guys are staying prayed up. Yuh see mi a seh, staying prayed up, we keep God in your life, and I hope you're taking step towards your goal, making every day count. Yuh see mi a seh, yeah, man, put in that work, man. Eventually, you're gonna get to that, you know, get to where you wanna be in life, man. Yuh see mi a seh, and don't let nobody stop you. But yeah, man, we deh yah wid Armani, the one name You and I. We a check it out and see what dawg a deal wid. Yuh see mi a seh, okay, gang, before we start, yeah, we are 700 away from 70K sub, and we 3,000 away from 10K. Help your boy hit 10K before January, my birthday. If you can do that, that would be the best Christmas, New Year's, and birthday gift, man. So, no one active. So, let's get it done. Yuh see mi a seh, best reaction channel pon YouTube. We nah ask price, yuh see mi? Now I jump right in. Armani, You and I. Let's get it. Riddim bad, yuh know, man. Hey, whoever produced this. You and I. Anytime, tell me where you lie. Time, you and I. Bad bitch pon the islands where you want go. Spend cash. Spend cash pon you. Pon your pum pum, yeah, mi want you. Ass fat and hold tight tomorrow. Mi nuh want this done for tomorrow, mama, hey. Till tomorrow, twerk for me. Lift up your skirt, pretty girl. Go on, mommy. Get what you want for your world. Shake for me. Slap up your ass, make it jerk. Yeah. It's a vibrate, I said, hey, come. Painting it up on your face, me a verse. She get money and back shot. Suburban van back. Yeah, mi know fi pamper. Say she fuck with ganja. Bring out the monster. 42 take shots, ah. Let out my anger. Gunman, she a fuck one gangster. Time for. Yeah, I mean, a gangster, I do, baby. I want to come in. Oh, fuck. You and I. Any place in your mind, just tell me where you like. Time for fuck. You and I. Anytime, any place, anywhere, baby, say the time. Yeah. Time for fuck. You and I. You and I. Bomba, bad tune, man. Hey, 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 hey. No, gyal, man, love the one now. Time for fuck, yeah, where you like. Just anytime. Anytime. Anytime, any place, anywhere, baby, where you like. Where you like. Anytime, any place, baby, where you like, eh? Eh? Any place in your mind you want go, come in, talk. Girl, so what you want to do? Pulling up on your girl, I'm coming through. And if it's okay, good, then I shall pray for you, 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 you. I love it, you love it. We fucking, we fucking. Back shot, make it ball out, scream loud, you keep me coming. Pull up when I want it, anytime me give you loving. Come in, man. Give you money on the pearl because I love it. Fingers to your hair, put the face up on the bed. Twerk and make your body bust a clap. I'm tryna put you to bed. Bed, bed. Come in, man. Bed, bed. Hey, yo. Put you to bed, bed, bed. Mind the dream or I'll leave sue your ass, nigga. Come on. But a time for fuck. You and I. You and I. Anytime, any place, anywhere, girl, I say the time. Fuck. You and I. Tell me the place, girl, just where you like. Bomba, bad tune, dog. Dog flow on the beat and everything. Yeah. Yeah, man. You and I. Anytime, any place, anywhere, girl, I say the time. Fuck. You and I. Anytime, any place, anywhere, girl, I say the time. You and I. Oh, bad, bad tune, man. Hey, yeah. Ah, man, do your thing, you. Go on. You and I. Anytime, any, where you like. Time, you and I. Easy now, man. Ah, man. You and I. Hey, likkle Philly weh dog a par wid pretty though, yuh know. Easy now. Chocolate moms. Easy. Yeah, man. Armani, You and I. Yuh see mi a seh? Nice likkle vibe, nice likkle vibe. Yuh see mi a seh? It's a vibe tune. Not too much lyrics, not too likkle lyrics, but, yuh know, it does just enough to get the job done. Yuh see mi a seh? Yeah, man, bad tune, man. Mi nuh see why di ladies dem like di one deh and gravitate to di one deh. Yuh see mi a seh? Really dope track, man. The beat and everything is nice. The flow and vibe. It's like a drill, dancehall, Afrobeats type beat. Yeah. But yeah, man, gang, vibe, man. Armani a do him thing. Armani is a talented youth, yuh know. Yeah, man, talented youth. Yuh know, mek bad man tune, him mek gyal tune most, and di ladies dem love him, yuh know. Yuh see mi a seh, no cap. Gyal dem love off di dawg, man, so. Yeah, man. Armani a do him thing. Keep it up, mi G. Yuh see mi, keep dropping bangers and hits. Yuh see mi a seh? Keep dropping bangers and hit. And what else? Yeah, keep dropping these bangers and hits, and you will definitely find, have a place, solidify a place in dancehall. Yuh see mi a seh? No cap, no cap, no cap. But yeah, man, gang, let me know anything about the one in the comment section. Well, this is a pretty short reaction, man. That's crazy. Yeah, let me know what you think in the comment section. Let me know what your favorite part is. Beat, lyrics, melody. Beat, lyrics, melody, flow. Beats, lyrics, melody, flow, visuals, all that good stuff. Let me know in the comment section. Also, go show the artist love and support. Mek yuh know seh, yo, a di dance anyway. Yuh see mi a seh? Also, gang, like I said, we are 700 away from 7K and 3K away from 10K. Help your boy out. We're trying to hit 10K before the New Year's, man. We're trying to hit it for Christmas, before the New Year's. And, man, if you can do it before the New Year's, before my birthday, before January, which is my birthday month, man, that would be a great gift. It'd be a great Christmas, New Year's, and birthday gift. You know what I'm saying? Just trying to hit that 10K, man. So help your boy out. We gonna grind. We gonna shine. We on the way to the top. We not gonna stop. Nothing nah stop this. We gonna keep it pushing, keep it moving. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Nothing nah throw we off our pivot, dawg. Gonna stay focused. And I hope you're doing the same, you know. Yuh see mi a seh? I hope you're doing the same. I hope every day you're putting in some work, even if it's an hour. Hope every day you're putting some work towards your goal to better your future. Yuh see mi a seh, gang? Yeah, man, 'cause if yuh nuh do it, nobody else gonna do it for you. Yuh see mi? Only you can save yourself, yuh know. Yeah, nobody nah gonna save you. Unless you're a woman. Yuh see mi? If you're a man, you have to save yourself. Yuh see mi a seh? Yeah, you gotta go out there and grind it. And remember, you control the course of your life. Yuh see mi? Yeah, you literally, what, yo, let me tell you this, not everything, you control it. As a man, you control where your life go. Yuh see mi a seh? Relationship-wise, family-wise, financial-wise, spiritual-wise, mental-wise, a you control it. You're a leader. God give dominion over this earth. You hear that, young youth? So anything you want, anything you want in life, you can get that. Anywhere you wanna go, you can go. You see mi a seh? So you decide the part where you wanna go and put in that work, and you will get there. You see mi a seh? Yeah, man, gang. But yeah, man. Like mi seh, we deh out about Armani, You and I, dawg deal with him thing, right? You see mi? Yeah, so, you know, yeah, it's a vibe. You know, ladies a go love the one, yeah. So drop in the comments, hit the like and subscribe button, share, all that good stuff. You done know. Till next time, gang. It's your boy John Bisco. I was here with another hit, another smash, another banger. Till next time, take care of yourself and each other. Most important part, you know, when I hear mi a talk is each other. You see mi, 'cause mi a take care of you, I take care of mi. We are good, right? Yeah. And each other. Next time, take care of yourself, gang. Love you guys. Me, I always tell the truth, even when I lie.